Инклюзивон ахуырады программӕмӕ программӕ Цӕгат Ирыстоны ахастой дыууын ӕвдӕм скъоламӕ. Аутизмы ӕууӕлтимӕ сывӕллӕттӕн дзы аразынц ӕппӕт мадзӕлттӕ. Фыццаджыдӕр, цӕмӕй иннӕты ӕмрӕнхъ ахуыр кӕной ӕмӕ сӕхи иппӕрдӕй ма ӕнкъарой, уый тыххӕй. Раздӕр ахӕм программӕмӕ гӕсгӕ куыстой фыццӕгӕм скъолайы. Цавӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд хъӕппӕрисджынты къухы ӕмӕ цы пайда у программӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Ног ахуыры аз ацы сывӕллӕттӕн ног скъолайы райдыдта. Сабыргай йыл фӕцалх сты, зонгӕ кӕнынц се мкъласонтимӕ. Аутизмы ӕууӕлтӕ кӕмӕ раиртӕстой, уыцы сывӕллӕттӕн инклюзивон ахуырады программӕ ныр ӕххӕст кӕнынц дыууын ӕвдӕм скъолайы. Ныронг ацы программӕмӕ гӕсгӕ цыппар азы куыстой ӕрмӕстдӕр Дзӕуджыхъӕуы фыццӕгӕм скъолайы. Сӕрмагонд кълӕстӕн бахъуыд ног бынат ссарын. Афтӕмӕй ӕрбынӕттон сты дыууын ӕвдӕм скъолайы бӕстыхайы. Школа замечательная, условия созданы действительно хорошие. Скъола дӕнцӕгӕн хӕссинаг у, тынг разы стӕм. Ам ис ӕппӕт хъӕугӕ мадзӕлттӕ, цӕмӕй ахуырадон процесс ӕнӕкъуылымпыйӕ цӕуа, уый тыххӕй. Иумӕйаг тыхтӕй сӕрмагонд кълӕстӕ хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй сифтонг кодтам. Зын нын уыд фыццӕгӕм скъола ныууадзын, хи хӕдзары хуызӕн нын сси, бауарзтам ӕй, фӕлӕ дыууын ӕвдӕм скъолайы дӕр тынг бузныг стӕм. Инклюзивон ахуырад республикӕйы ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕнынц. Къухы цы хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ бафтыд, уыдон специалистты удуӕлдай куысты фӕрцы. Домӕнтӕм гӕсгӕ урокты сывӕллӕттӕ иунӕг нӕ вӕййынц. Алкӕмӕ дӕр дзы кусы сӕрмагонд специалист. Уыдон сын феххуыс кӕнынц ног ӕрмӕг хуыздӕр бамбарынӕн. Уӕдӕ сӕм хӕдзармӕ хӕслӕвӕрд скӕнынмӕ дӕр фӕкӕсынц. Сӕ куыст сын ӕнцоныл чи банымайа, уый фӕрӕдидзӕн. Алы хъомылгӕнӕг ӕмӕ ахуыргӕнӕг дӕр ӕй зоны, сывӕллӕттимӕ кусын зын у, рынчын сабитимӕ та уӕлдайдӕр. Уый тыххӕй ахуыргӕнджыты рагагъоммӕ бацӕттӕ кӕнынц. Уымӕй уӕлдай ма сын ӕппыныдзух сӕ зонындзинӕдтӕ фылдӕр кӕнынц. Зӕгъӕм, скъоладзау ӕрмӕг нӕ бамбӕрста, ахуыргӕнӕгмӕ лӕмбынӕг нӕ хъуыста, уӕд махӕн нӕ хӕс у сывӕллонимӕ ногӕй бакусын, ӕрмӕг ын бамбарын кӕнын, скъоладзауӕн баххуыс кӕнын, цӕмӕй йӕ хӕслӕвӕрдтӕ сӕххӕст кӕна, уый тыххӕй. Ног скъолайы ахуырдзауты ӕмӕ ахуыргӕнджыты бахъӕудзӕн кӕрӕдзийы хуыздӕр базонын. Ребята пришли в школу очень любознательные, интересные, но особенность этого Тынг цымыдисаг сывӕллӕттӕ нӕм ӕрбацыдысты ахуыр кӕнынмӕ. Ног къласы нӕм ис аутизмы ӕууӕлтӕ кӕмӕ раиртӕстой, ахӕм дыууӕ скъоладзауы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнцон нӕ уыдзӕн. Программӕ нырма ӕрӕджы райдыдтам фӕлварын. Цӕмӕй мын ацы сывӕллӕттимӕ ӕнцондӕр архайӕн уа, уый тыххӕй мӕхӕдӕг дӕр мӕхиуыл кусын, кӕсын хъӕугӕ чингуытӕ ӕмӕ ӕндӕр ӕрмӕджытӕ. Программӕйы разамонджытӕ сӕ зӕрдӕ дарынц, инклюзивон ахуырады кълӕстӕ кӕй фӕфылдӕр уыдзысты, ууыл. Ацы фарста уӕлдай ахсджиаг у районты скъолаты дӕр, цӕмӕй йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕ иннӕты ӕмрӕнхъ ахуыр кӕной, цӕмӕй сӕм хъулон цӕстӕй мачи кӕса. Уазиты Зӕлинӕ, Тинӕ Темузашвили, Цорӕты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ.